Tini bajalo payment uddesho hingkhe sini program tongo 29 tariko abo 27 tariko no kaisa tongmani haipano waisa bai no 29 tariko tesa program tongmani bagani abo 29 tariko sung plangi thangata 29 tariko sini National Liberation Front of Tripura original group ningi nai sungoro kaisa ti prasad thanchani yapri ti prasad je orai pore ing tongmani abono bahai sung thancha khlaiman oboni tini sung je program 27 tarik tongmani abono sung 29 tarik tlangi thaga 29 tariko phung phaisingo lokothum pandangnai o lokothum pandani bumung hungke Tripura thanchani yapri tabuk je situation Tripura rajyo Tripura kaisa bai nanglai walai tongmani walaya khlainani tai chung thanchani yapri no tuinai buskango chini hamngari mannani tai chini buskangni je manthai sokthairano chung tuimanani tai buskang sallogo jahate chung jungjalo klaiawino chini manthairong chung manna tinai o pandano chung khlaina thangi tongo o pandao Tripura thanchani yapriwo joto soi Tripura hinai khatung khaja khai phainani bagai ang kobogo te sarik phaisingo hungkai oro football tournament engnai 29 tarik ni sarik phaising o tournament hungke thangnai 1997 10 tarik August ni salo Mosang Nirmal Kanti Deborma bo samung sitra tangnai robai botharjakha o salno tinai bini mukumu ang sal keduk malomui ang phataro tongmani yagulo tabuk o memorial no tinai football tournament engnai phaine 29 tarik simi o jagao abo 10 tarik August dora o tournament tongnai o tournament no joto sini amsaini lukurok Ramchandraghat constitution ni lukurok te phataro tongnai je phaimani no phai o pandao participate khaina na bagai ang bini no salo nini bisingte ang kobogo phaidi chung thanchani yapri senai thancha khai chung samuno tangnai Tripura thanchani yapri no chung nai thokai baskango tlangi nai bahai ke sini manthaino chung manaiman chung manai lenai phaidi aro nini ani ta hilaidi ta seja laidi ta kebeng laidi obosin sini naharmung sini organization naharmung o dino kobongmani ni nangkukjak NGO ro phainai tai o jagao nai thokai o pandano jahate tlangmana tinai amthani lokorono babonani koimung te kobongmung tai o salo chung yosamna kerengro phai participate khlaiphainai chung donate khlaiphainai borok nobo chung borok bai chung salaijak abuni bagai chini orojaga nini preparation committee borok ni bisingti je naikol tongo kaham kai naikol thangmana tinai amthani rokorok jahate sungno teo committee no subanan bagai jotono no ang koyo asukno hambai char narwai moton moi sabsa manjak phane Narwai okra hingkai to 27 tariko ni program hingkai to sini Tripura ni bubagra borom ganang Pradut Kishore Maniko Deborma bor Narwai okra ngai phainai hanai tongmani kento bono message tak phone rimai ko tabuk sung sahor lainai je o program no 29 tariko no khlaina ni bagai bo dino no phaisi tong hanai sung saklai sinai 27 tarik hingkai to bin phainani boni jino date khlaimani date no salsa sung pisogoi roho kata salni pisoka ke pisongman pore bona ro krang nai te kubuni kabangkuk o Tripura thanchani yapri ni pandano chubana bagai kabangma regional party leader of finance bagai tini amoi phaimalai phika o dino norong ni buskang te borok no nukjak nai tam bagai hingke jeng nangkok tongmani jora Tripura thanchani yapri no bahai ke jeng buskang o tlangiman sini borok to বেশিরভাগ
जों वालायनो रोंगौ थानसांना रोंगिया नासना रोंगौ हामजांना रोंगिया हामजांनानि रोंनायनि नांनाय बै गामि आमथाय रोंगौ गोबांमा निनि नासा जातीय ड्राग एडिक्ट रगै दङ अबनो बाहायके जों मुक्त खालामनानै अबनो तिबो जों ताबुक चिनि वानसुंमानि चिनि अर्गानाइजेसन तिने जों वानसुगै दङ बे बोसगां सालगो देबो गाहाम खायनाय जाहाथे प्रब्लेम निया तिनाय जों खालामना तै जोंनि वानसुगलाय दङ चिनि अर्गानाइजेसन बिसिं तिनाय फायदि नारो प्रेस मिडिया रगबो जोंनो बाहायके देबो बोसगां प्लांमान सुबायमान जोंनो सुबादि अबनो नंथानि कबगै आङो बनो साबो